Hola amigos, bienvenidos a la reseña de las figuras de acción de Fisto y Stridor pertenecientes a la línea Motu Origins. Hoy comenzaremos primero con Fisto perteneciente a la wave número 5 de Origins. Y aquí están algunas de las características de este icónico personaje de la franquicia de He-Man. Como pueden ver, esta figura de Fisto es, en mi opinión, la mejor que haya tenido por ahora en mi colección. Fisto siempre fue mi personaje favorito la primera vez que lo vi en uno de los capítulos de los cuatro que apareció en la serie de He-Man de los 80. Y esta figura tiene, como digamos, como podemos decir, características excelentes que lo hace una excelente figura para cualquier coleccionista de Origins. Comencemos primero con la cabeza. Tiene, tiene buen estilo de pintura, los detalles están bien remarcados, la barba y el pelo están bien diseñados, tal como en la serie de Filmation, las cejas y los ojos también. La armadura, aunque tiene algunos desgastes de pintura, aún así es excelente la armadura. Lo mismo también puedo decir del cinturón y el faldón. Las botas también están excelentes. El guante, lo más genial que hayan detallado. Y también la espada, una de las armas más características e importantes de Fisto. Para los que ya conocen este tipo de espadas, esta es prácticamente la espada de su contraparte malvada Triclops, solamente que pintada en morado en vez del clásico verde y negro como la de Triclops. Ahora, viendo el segundo accesorio, aquí tenemos su mini cómic llamado Sucker Punch o Puño Traicionero. La trama es un poco pequeña, pero es interesante. Como pueden ver en esta historia, Fisto está cuidando el bosque y él siente que alguien está atacando el bosque que él juró proteger con su vida desde su juventud. Y él ve que es He-Man atacando el bosque pilotando un Landshark. Destruye el vehículo y noquea a He-Man y le pregunta que por qué está atacando el bosque o bajo qué hechizo de Skeletor está él para que él actúe así. Pero He-Man no responde y lo golpea, noqueándolo por un momento. Después Fisto despierta en una prisión y él intenta romper la puerta con un golpe, pero la puerta tiene una barrera que repele su fuerza. Luego aparece He-Man y le dice que ahora no podrá interferir en su plan, ahora que él es su prisionero. Y empieza a seguir golpeándolo para humillarlo. Antes de irse, He-Man empieza a emitir una risa un poco rara, no muy común en él. Y Fisto empieza a sospechar y dice, un momento. Espera, He-Man, admito mi derrota. Dame la mano para que veas que yo digo la verdad. Y el He-Man falso, creyendo las palabras de humillación de Fisto, le quiere dar la mano, pero lo toma por sorpresa Fisto y lo golpea. Y resulta que este He-Man impostor era Faker, el malvado clon robótico de He-Man. Y le dice, buen intento, Faker. La próxima vez que intentes entrar a mi bosque, espero que estés bien reparado para la otra ocasión. Más tarde, en la montaña serpiente, el escondrijo de Skeletor, Merman y Evelyn se burlan del Faker averiado. Pero Skeletor les detiene y le dicen que ese por ahora solamente fue la prueba, que aún falta el desafío final y muestra que Triclops había creado no solo un Faker, sino todo un ejército de ellos. El resto de historias pueden verlas en los minicómics que animó de manera virtual el famoso youtuber que yo les recomiendo, Secrets of Orco, un coleccionista español de Motu que yo siempre, a mí siempre me gustan mucho sus reseñas,
Busquen ese canal, Secrets of Orco, y verán la recopilación de todos los minicómics que él ha coleccionado por ahora. Ahora vamos con Stridor. Stridor pertenece a la wave número 7 de Origins. Esta figura es igualita a como salía también en la caricatura de Filmation, llamado El origen de Sorcerers. Les recomiendo este episodio. Como pueden ver, al igual que Fisto, también Stridor tiene excelentes detalles que lo hacen uno de los mejores juguetes de la línea Origins. El casco está bien moldeado, la cabeza y los ojos están muy bien pintadas, las pistolas también tienen buen diseño. El logotipo de la corte real eterniana también está bien diseñado. Los remaches de aquí. Estos botones que pertenecen a la cabina del cibercaballo. El cañón trasero. El resto de la parte posterior del caballo, incluyendo la cola, tiene buen diseño y excelente articulación. Las patas veloces y poderosas de Stridor que ha ayudado tanto a He-Man como a Fisto en diferentes batallas. En fin, este juguete es uno de los mejores que haya tenido. Y gracias al Señor y a mi hermana que me consiguió esta maravillosa figura que anteriormente estaba en un costo de $52 en Simán. Pero mi hermana me lo consiguió gracias a un descuento navideño que encontré en línea en la página oficial de Simán. Y Fisto costó unos 300 córdobas en Walmart, porque esta figura yo la encontré originalmente en Walmart. Y también fue una de las mejores figuras que gracias al Señor y a mi hermana logré conseguir. En fin, esto es todo lo que les puedo enseñar de las reseñas de estas dos maravillosas figuras pertenecientes a la línea de Motu Origin. Espero que les haya gustado el video. Denle un like, pulgar arriba y suscríbanse siempre a mi canal YouTube Toys. Muchas gracias y que pasen buenos días, amigos.